Владимир Уйба ошкис мӧвп, мый серти Сыктывкарын кӧсйӧны восьтыны сідз шусяна адаптивнӧй единоборствояслысь школа. Республикаса юралысь аддзысьліс тренер, самбоысь спортса мастер Алексей Холопов да сылӧн быдтас Данил Ленкӧд. Алексей Холопов восьтіс ассьыс школа, кӧні тренируйтчӧ матӧ 600 морт, тшӧтш и 30 вермытӧм, на лыдын и Даниил. 14 арӧсын сійӧ вермис рак, но колис коктӧг. Та вылӧ видзӧдтӧг сійӧ ёна ёртасьӧ спорткӧд. Хочу сразу сказать слова благодарности, Алексей Сергеевич, вам за то, что делаете и на почве спорта, и на почве тренерской работы, и за победы, которые во славу России были достигнуты, и за воспитание ребят. Ну и, конечно, за Даниила особое спасибо, потому что, ну, адаптация и вывод человека из сложной жизненной ситуации на уровень России, это, конечно, большое дело. Даниил тоже молодец. Алексей Холопов водзмӧстчӧ оз сӧмын спортын, но и общественнӧй уджын. Кольӧм во сійӧ шедӧдіс юралысьлысь грант, медым збыльмӧдны вермытӧм челядькӧд йитчӧм проект. Но Алексейлӧн ёртъяс дасьӧсь тренируйтны и спецоперацияысь воӧм боечьясӧс. 3 года назад ко мне пришёл мужчина с ребёнком, и у него была дочка инвалид. Куим во сайын ме дорӧ локтіс мужичӧй, колӧн вӧлі вермытӧм ныв. Тасянь и пансис менам уджӧй. Ме босьтчи тренируйтны вермытӧм челядьӧс. Талун нӧшта 28 ныв-зон сулалӧны чередын. Найӧ тшӧтш кӧсйӧны песны вир-яй. Та вӧсна окота, медым Сыктывкарын восьтісны та могысь дзоньшӧрин, медым ми вермим ставныскӧд уджавны. Татшӧмыс сэсся ни ӧти регионын абу. Владимир Уйба кӧсйис та серти отсавны. Республикаса юралысь сетіс Алексей Холоповлы физкультура да спорт сӧвмӧдӧмысь грамота, а Даниил Ленлы часы. Ас нимсяньыс Алексей Холопов козьналіс юралысьлы Владимир Путинлӧн портретӧн футболка.